Green. Sa bagay na ipagpaliksahan si RK. Kung ano? Dito ako visitor, dito ako visitor. Ano daw? Gawas Larry, agad. gamit ng Larry. Ako sa inyo, Spain. Ako ano? Sige pre, kunin niyo si Pau. Pau doon ka, Pau. Ano may gamit ng Larry? Layas pa, layas. Ano may gamit ng Larry? Pau, dito ka Ano sa aray talaga? ko. Epes. Kaya isaw Sabi speed nga ba? dito pa, huwag ka na gumalaw, gago. Asan Pas mo ba? ulit na Canmelio. Ito nga sa aray ko, pula-pula oh. Yeah. Kunin mo na sa ISO Larry, dyan press. Okay na, nakuha ko na. May gamit ba Check ng kayo, Larry? 20 seconds. Wala akong party. Mag-1 ka. Ito aray ko, pakisali nga. Yung barcode Gamit ng Larry. nawawala. Ayan. Check rest. Uy, may tinatanong kanino daw yun. Ano pa ikian, pre? Baka di ka Larry, makaregalo. pre, Epes. Walang Offline party? siya, pre. Offline siya, pre. Ang hingay kasi ni Grid eh. Bilisan Ay, mo, may naman, 1 Pacquiao. second ka. May one slot pa ako kung sakali ah. Second ka. Pasok mo na sa loob yan, Nardo. Baka masok pa kita. Pearl, may gusto ba patunayan si Are? Nga, nakikipagpaligsahan nga siya kung dito ang mas angat. Sige, out ko na to. Rest. Huwag ipag-isip mo Ano na na to, boss? Inano ko lang si Green, basta may pinagtutulungan ni Gago. Yung, tama na negro to. Di porket maitim ka, ganyan ka na. Pasok na. At trip, putangan na, nawalan ng kuryente. Pang-in. Pau, bit ka muna, Pau. Maawi. Bit ka muna. Bit ka muna, Pau. Wait lang, pre. Dami na ito, Pau. Yun na. Okay, RDM lang muna, par. Wait Babago lang ka na, ah. Wala nang Pau, flash na. Kaganyan ka po eh. Paglaban mo naman kay Barry. Babago ka ah. Ano? Wait nga lang. Putina. Magmamadali. Ano? Trapa benta pa entrance. Larong-laro, Pag gold pa entrance. Gold pa entrance. Ang Gold pa entrance. Ano? Ano? Pa entrance tayo. Tingin kaya sana. Tingin kaya entrance na. Entrance lang. Sige, entrance lang. Entrance lang. Wala, Entrance lang. wala. Walang likod, walang Entrance lang. likod, Entrance lang. walang Entrance lang. Entrance lang. Entrance lang, pre. Ang kabahan, Tara, pre. abati tayo. Abati tayo. Abati tayo. Abati tayo. Pamit. Pamit. Meet pa green. Meet pa green. Okay, meet pa green. Ubus nyo na ba meet? Ubus nyo na ba meet? Meet lang. Tara, papayos din tayo. Ready? 3, 2, 1, tara, papayos street. Tara, palikot nyo. Palikot nyo. Galing ano? Okay, galing papayos street. Okay, abati pre. Abati, gago. Basag to. Barag to. Abante. Okay, abante lang. Tara, bitaw. Base tayo lahat. Nice game na to, nice game na. Bis tayo lahat. Kinang ina, wala akong napatay dun sa hayop na yun. O, tayo na nagmamadali mo eh. Ang ina mo eh. Ang inikam ka, nag-alive, pwede nanood, bobo. Set tayo. Nagka na lang. Andito. Ayun to, nasa top na ako, tapusin na yung TW. Ready. Tara, pa-yellow tayo, tapos pa-mid. Yellow pa-mid. Mid. Tas left side na. Left side na. Lapagad. Sige, lapagad hanggang high street, pre. Hanggang high street tayo, hanggang high street. Sige, high street. Ah, dito lang. Balik sa gitna. Mid. Push nyo lang. Burak is doing it. Palag pa, pre. Ayun o. Utang ina, patay. Huwag mong sitahin. Baka mabwisit ako. Ikaw yung patay ko. Base tayo. Special mention si Burat. Swerte. Yun. Pero wala pa rin sa Isa top lang yan. 15, no? Yan, set tayo par. Hindi ka sa Burat to. Putang inang yan. Set tayo par. Ready. Wait lang ha. Papablo tayo. Tara, blue. Pa-north dito. Orange tayo. Tara, labas tayo. Galabas? Ito, cut lang, pre.
Kat lang, pre, abati tayo, pre, pasipi, pre, pasipi. Pasipi tayo. Sige, abati, pasipi. O, dito lang muna, ma-RD muna. Park, entrance. Sige, entrance. Pre, abati lang, pre. Abati lang. Yeah, abante pa. Shoes, mapatay ako. Gawa ko galaw. Ano si shit? Tara, set sa base. Ares, galingan mo naman. Tatantuhan ka ni Chuyo. Paano ka mapapansin si ano yan? Set tayo, set. Huwag ganon, Mel. Huwag ganon, Mel. Set. Han. Puta, Logi, mag-iitim dito ah. Puki na bilang yan. Mid, left side, entrance. Nakakatunong ka eh. Wala, entrance, high street. High street. Hulog ako, high street. Okay lang, diretso lang yan. Yeah, diretso na lang. Hati tayo. Wala dito, balik tayo. Balik tayo. Yeah, balik tayo. Pamakali. Sige, Makenli. No, nani, pre. Abati, Makenli. Nice one, ace. Abati pa. Tupix pa. Ready, 3 to trap. Palag na, pre. Pretty, nasa nerd. Papalag pa. Bita tayo lahat. Wala ko nilang FPS mo eh. Ay, nakakaba naman yung Brad. Hindi na naman nakarek. Pala may gamit ang BG. Yun nga pre, putang ina, pinakamalakas na Kaya ka. sabi mo, Mel. Ano sabi mo? Sorry guys, nakamit kayo lahat sa utak ko. Set tayo. Regalo ko lang ah. Wala, Set lang. tatantuhan ko lang sa lahat ng bagay. Ready, tra, gold. Pasipi. Trito, tra, pasipi, pre, abati na, entrance, ready, 3. Wala sa likod, Bilang pangat ng Hindi malalaglagan sa top 15, first time yan ha. First time yan, ha? Teka lang, may make kayo isa-isa. Tang ina niya. Si Iba. Will, masali nga nung pili ka ako yung Will. Sana. Eto, nasa night. Nag-i-is pa. Tara, set tayo, pre. Ba't ka nang Makinis nga ako yan, no, Cotty? Tara, set lang. Set lang, ha. Ready ka. Tara, gold tayo. Pa-entrance tayo, tara, pa-entrance. Pa-entrance. Ito, nasa CP. Busin mo na to. Ubusin na to, CP. Likod tayo, rampage siya. Sige, CP lahat. Yung CP lahat. Likod, setter. Hawak pa ako. Likod, setter. Sige, palag pa. Ubus pa to. Ubus pa. Ubusin ko, Ares. Sige, palag pa. Sige, papalag pa. Trapit. Big game yun sa Ares. Tara, set tayo. Yeah, set lang. Ilan ba hitter natin sa game? Ready. Magtanong. Blue portal. Orange tayo, orange. Magkaya tayo kasi kagad. Labas tayo pamakali. Pahid sa pahid. Hindi battle, kasabay. Likod. Ubus tarap. Likod na. Ubus Bata ka pa, boy. Sige, papalag pa. Ubus. Resto patay. Ubus kay bastos gago. Palag ko, pre. Trapit tata. Hindi ko na ako ni Joey. Ang ina mo, burat. Set tayo sa base. Lakas ng tatlo nating hitter. Oo. Pwede na lang, Pasto, si nagkakita. Otit.
Ready. Tra, blue portal. Bulin nito, Logi, pre. Bulin nyo. Bulin nyo. Gaya, labas na paedsa. Labas paedsa. May encounter, mga naiwan na. Kaya, labas tayo. Agad, left side. Ito, labas kayo. Kaya, pre. Labas kayo. Huwag kayo dyan. Lumabas na kayo. Tabi. Kuya Will, ala ko pa naman, inasod ka doon. Grabe yan si Kip. Yung burat hindi makingay burat. Nilap ni Kuya Will. Umikot kami, nilap ni Kuya Will yung kalaban. Tama naman. Set tayo. Ready. Tra, gold. Abante, Edsa. Pwesto lang, ready. Trito, trap, hitable na, pre. Abante na, push na. Ready, at palag na, likod. Balik likod. Huwag taranta, balik likod. Balik pa. Kaya pa to. Kaya pa. Kaya papalag, gago, Gerald, palag pa, pre. Palag pa. Pinakamagandang karakter. Putang ina, wala. Palag pa. Tara, base tayo. Hindi may makapatay, oh. Base tayo. Ayusin mo mukha mo, gago ka ba? Ang kinaw, Pacquiao. Tara, set tayo, pre. Set tayo. Ready. Tara, pa yellow. Pamakinli tayo. Nasa left side ng clash yung road, ha. Trito, Dragaw na, Pargaw na, Paubos na, para bati pa, Edsa, para hanggang Edsa, par. Abante hanggang Edsa, para hanggang Edsa, hanggang walang pa nagporta, hanggang walang nagporta, Labante na. Abante na hanggang walang nagporta, Labante na, dali, abante na hanggang walang nagporta, pre, abante na, pre. Abante na, pre. Kaya abante na, pre. Tingin likod. 3, 2, 1, palag na. Ano feeling na para kang solo hitter. Yun nga. Sabi mo pag napapagod ka na, pagka Sorry, pre, sandal ikaw yung sandalan namin dito. Pasensya mo na, tanga kasi yung nagpapilot, eh. Grabe ka Kuya Will, ha? Set tayo. Ready. Trapa, blue portal. Likod tayo, daan. Edsa. Pingtan. Dito lang. Yeah, dito lang, pakapal. Pupush tayo gold, ha. Trito, Dragon, push tayo pa gold. Push na. Anan mo na Abante, naunahan yung pre. Abante, pasag to. Abante, palap ka. Napalap na kayo. Magpalap na. Left na. Abante na. Solo hitter tayo. Trapa. Palag pa, pre. Huwag nyo kasi pasin na po solo. Kaya namin to, wait lang. Dinajudge agad tayo kayo, Will. Kaya nga eh. Kaya namin to, kalma lang kayo. Set tayo. Si Masmus lang hitter, May tulog naman yung Sakit iba. ng DL to. Ang Di ba kayo dadaan. dyan? Kayo Carmine. Set ready. Gold. Abante ka, magpa-right side tayo. Ready, 3, 2, 1, try. Ita mo lang, pre. Ita mo lang. Ita mo lang, pare. Kalat na. Sumisigaw yung kayo. So, palag pa, pre. Papalag lang. Teka lang, agad labi ako, huwag kayo magulo. Okay, palag lang. Okay, palag lang. Hitter ko. Raymond, kasalanan mo to. Isa ka pa. Ang ina mo, pakakala mo, nakakaligtas ka. Buhay na. Set tayo. Wait lang. Pati si Dishon, di ba mapatay yung mga TS? Pag-gold. Left side tayo. Makinig. Left tayo. 3, kontra, palag na, pre. Hita mo na. Kalat na, pre. Palag na, pre. Kalat na, pre. Kaya. Kayo ni pusing. Kayo pusing. Trapit tayo. Tanga, nag-DPS ako, pre. Kita. Yes, set tayo sa base. Set sa base. Huwag niyo kasi singing, hindi kayo makapatay, mga bobo. Set tayo, pre.
pre. Ready. Papa-blue tayo ha. Trito tara. Blue. Likod pre. Edsa dan. Dali, edsa dan. Edsa lang, may sumunod ha. Edsa lang. Dito lang. Labas lang. Wala. Okay, labas lang. Pagol. Grabe yung commander. Ito. Okay, pagol. Abante na. Naunahan niya. Lap sa yung red. Lap niya. Okay, push nyo. Lawak. Space lang. Gamit space. O, dito lang tayo. Okay, palag na pre. Sa base lang tayo. Ayan, isang lumapit sa atin. Pula yung pagkalapit. Go na. Ready. Dito tara palag na pre. Papalag na. Abante lahat. Abante lahat. Kami extra ibigay dyan. Wala tayong baling murat. Pre. Gago na. Wala. Si Bastos na lang hitter namin. Gago. Set tayo pre. Top 10 na tayo, Aris. Ano ba? Kuya Will, tayo nyo. Ay, Uy, galingan nyo na mabawa kayo sa tao. Bobo ni mag-hitter. Top 10 tayo sa event mo. Ready. Papagol tayo. Gold. Tapos right side tayo. Right ha, kanan. Kanan. Kanin na naman kasi. Balik likod. Kasi. Okay, balik likod. Likod na. Ubus lang. Ubus pa. Okay, papalag na. Ubusin mo green. Papalag pa. Yaris, Okay, papalag. Okay, bitaw tayo pag di kaya. Bitaw na pag di kaya. ang inang kumanyang kanin. Si Yaris nakakatabi doon. Legit tayo. Yaris, sagot. Okay, set lang. Ayos tayo, pre. Ayos na mag-hitter, tangina ka. Set tayo, pre. Set lang. Kung bago magtitabayo, kain muna ha. Set lang. Kuya Will, may extra TS kayo. Wala daw ata TS nyo na ano. Oo. Light. Set lang, pre. Track. Yellow tayo, yellow. Abante pagol. Sige, palas na. Nauna yan. Mauna yan para sa okay, balan. Push na. Abante na, paet sa pre. Abante paet sa. Sige, abante lahat paet sa. Abante na may S na. Abante na. Sige, abante na may S na. Ano, may tayo sa likod. Ready, 3, palag na likod. Patrapit. Bitaw na par. Gichuyo, kaya mo yan. Okay, bitaw na. Para set tayo base. Ay, mga hater natin dyan. Tulungan nyo naman, di Bastos. Set tayo, par. Mapatay pa ako dito. Hindi ko kailangan tulungan yung Bastos eh. Set tayo. Ay, tangina kasi. Tanginang yan. Oh, Inada ko. dito kawin natin tal. Wait lang, Kawin natin tal. Set. Tulungan natin yung gago. Ready. Pagol. Next, abante lahat. Ready, tingin likod na. Ready, 3, 2, 1. Tara, likod na. Tara, bitaw tayo. Doon muna tayo. Bitaw lahat. Tulungan natin yun. Tom, wag siguro tayo minball kasi wala masyado hitter. Okay lang. Oo nga pala. Tara, bitaw tayo. Hindi talaga gumagalaw kills natin gago. Hindi sila tatay. Yung iba. Ano, Ari? May nanggaling na yellow. Papunta na ano. Wait lang. Paping. Paedsa tayo, pre. Paedsa. Dito lang muna. Papagol tayo, ha. Ready. 3, 2, abante tayo. Guys, Preso. Balik. Dito lang muna. Balik ka, pre. Huwag kayo pumush dyan. Patay mo yan. Pagul tayo. Abante naman. Abante ulit. Abante lang. Abante lang. Reso pa tayo. Reso kay Tiga Party. Tapos pag na-reso, inbulit nyo. Ready. Palag abante. Likod. Muelyo. Sarap. Inong medyo. Kasi. Ang ganda na kuman. Ganun pala dapat to, minatakbo kasi nagbubuwas na straba yung mga hitter. Ganda. Napawis Isa na muna. pa.
Yes, set lang. Get ready. Tara, blue portal. Blue portal lang. Wait lang, papalikod tayo, likod. Ready, 3, kontra go na, likod. Makat. Abante pagol. Dali, abante pagol. Likod. Galipin. Palingan nyo. Push nyo agad. SW lang to, tsaka Loki lang to. Palingan nyo. Palag pa, pre. Tara, bitaw. Okay, palag pa. Lakas di boss mag-hitter. Tara sa tayo, par. Puri ka ng puri dun, paano naman kami? Tangina nyo, wala nga kayo sa top eh. Ibig sabihin nun, ang laki yung tanga. Tara sa tayo, pre. Gago, hindi mag-7 natin yung kids natin sa club kung hindi kami kasali. Gago. Ilang guys mo galing gawin? Ilagay ko, ready. Oh, gago ko pa yun. Ready. Ping. Palayunin. Kasabay. Kalma, palayunin. Babalik tayo, ready. 3, 2, 1, tara, balik ka kasabay. Sabay, palag na lang, sabay, pre. Palag na. Ubus to. Meron pa gagawa pa. Push nyo na, guys. Push nyo. Kaya. Kaya yung mga naresubaw na nyo. Baunan nyo, pre. Palag pa. Trapit. Baho na. Bitaw. Yes, it's a base. Kabawa na sa ranking. Tayo, magta-top 11 na tayo. Pumatay naman kayo, gago. Ang ina kasi ni Chewie. Tara, set tayo. Set lang. Ready. Wait lang, Tara, ano tayo, pre? Yellow. Tara, abante tayo, par. Abante na. Pabakain, pre. Go na. Left side nyo. Putangina mo, dito ka. Left side na pa. Galing ka. Kalikot nga. Kalat tayo. Babalik tayo. Balik pa CP. Kinay. Balik CP. Balik sa CP. Ready. Papamit tayo. Tara, likod na. Sige, likod na. Galing wakil, pre. Kinakal. Wala to, pre. Putang ina mo. Abati na pa. Chucky. Abati na pa. Trapit. Tingala to. Hello. Papatay si Burat, oh. Yes, set sa base. Iubo mo na yung mic eh. Yes, set last. Green. Ares. Mga PFF ko. Putang ina yung dalawa. Set tayo. Kayo. Set lang. Papablo tayo, blue. Para pumatay. Tapos pa-entrance tayo, pre. Entrance. Dito sa white. Dito lang, entrance lang. Nasa mid, galing yellow na nato, pre. Galing yellow, nagpa-yellow. Push nyo. Kasi, yan. Abati tayo. Abati na. Likod na. Basag na si Ares. Nakarinig ng buwis. Ano, base na naman. Tara, set tayo, pre. Base tayo. Okay, set lahat sa base. Ready. Tara, pula. Tapos pamit. Kakapila, yan. Left side. Abante pa yellow. Hanggang yellow. Sige, push lang. Sige, push lang. Balik sa mid. Pag-ngawas. Balik sa mid. Huwag nyo diretso dyan. Balik sa mid. Portalan yan. Balik kayo sa torre lang. Torre lang. Stay lang dito. Stay lang. Pagbaba entrance tayo. 3 kontra pa entrance. Ay, entrance. Pa-entrance na. Abante entrance, pre. Abante entrance. Sige, abante entrance. Tara, bitaw. Pag di kaya bitaw. Top 11 na tayo, gago. Kung kala ko ba ikaw yung gutom, ba't tayo Reset. pinapakain mo? Set tayo. Kasalanan ko. Sinabi mo po si Ares. Alam na. Tara, set tayo, pre. Wag na, Kevin. Wag na. Set tayo. Oh, wag na. Set tayo. Ready. Natin yan.
Ready, pag green tayo, pag green, abante agad, pamid, abante mid, left side, left side, nasa right, ready, 3 to tara, go na, yellow, abante agad, sige, abante agad, ready, likod, harap likod, galing entrance, Putangin na mo, bakla. galing entrance, pre, kaya, tara, bitaw. Yeah, bitaw. Bago ka, dalawa lang napatay ng hater natin sa guild. Kuya Will, oh, galing McKinley. Nagdodora. Dora. Nagpahangin computer ko to eh. Computer nito? Set tayo. Oh, Ano mo? computer ko to eh. Puso din, Set tayo. Ba't nagwarm lang pala mga matatanda? Wait lang. Okay na, lahat. Wait lang, TS ko ya. Ready. Sige lang. Set lang. Sabi pag okay na kayo. Ito na si Okay, Pastor. Ready. Tara, gold. PS entrance tayo, SG Park tayo. Huwag kayo pumasok dyan na. Entrance. Dito, nagpapamido, ready. 3 to, tara, go na. May likuran. Abante lahat, para nagpa-mid, mid, right side, ibang center, pre. Ito, galing. Dilaw. Putangin mo, hawak ko, gago. Palag, pahawak, pre. Palag pa. Gago sa kagawan nyo. Sumilip pa yung Loki kesa sa inyo. Tara, base na, par. Tara, set tayo, base. Sobrang set. Yeah, set lang. Tara, pula tayo. Pula. Pamid tayo. Pamid. Mid na. Dito lang, gitna lang. Ready, nasa left side. Ready, 3 to, tara, go na. McKinley entrance press. Abante, pre. Sige, palag, pre. Kayo. Likod natin. Sige, palag ng pre. Okay, palag ng pre. Tara, bita. Naku po. Gago. Pinagtripan ako ng... Set. Ito na reso yung si Murat. Patay lang ang hitter namin, guys. Tum, wait lang, Tum. Na-DC ako, Tum. Na-DC ako, wait lang. Likod ako. Yeah, set lang. Wait lang, ha. Dashing pa rin doon sa Okay, copy. Wait lang. McKinley. Ready. Payalo tayo. Tapos dito tayo daan, pamakili. Dili, dito tayo. Tapos pa-entrance tayo, pa-entrance. Okay, pa-entrance. Sabay, mismo. Okay, sige, copy. Ready, likod, ibang center, likod. Okay, kaya Tayo naman, hawa to. nawat sila. Okay, palag pa, pre. Discard hitter, pre. Pangit ng timing. Kontra, palag lang, pre. Dapat tayo. Hindi kaya, pre. Bitaw tayo, pre. Pag di kaya, pre. Ito na sa harap, commit nyo na lang pagka nagpapaling. Pumaling, guys. Pumatay na lang kayo sa harap. Yes, set lang muna. Yes, set lang, ha. Okay, wait lang. Okay na. Pa-blue nga tayo, pa-blue. Tapos white tayo, white. Dito lang, entrance lang. Okay, entrance lang, dito lang, wait lang, lalabas tayo, ready, 3, 2, 1, tara, labas tayo, pa right side, pa right. May tao sa likod nyo, tapal nga. Okay, tapal, dito lang, tapalan nyo, left and right, tapal, pre. Left and right, tapal, pre. Ang ina. Set tayo sa base. Nag-wave na SG entrance. Saka cartel. Nasa likod nila. Flashing SG. Yeah, set lang. Astig din. Galing yellow. Yeah, set. SG entrance yung flashing na yan. Yeah, set lang. Tara, pag green tayo, pag green. Tas gitna. Pamid tayo, pamid. Sorry, grid. Pamid, tas right side, pre, right side, nagpa-entrance, pre, pa-entrance, clashing, pa-entrance, entrance mismo, clashing, pre, i-push nyo na hanggang right, i-push nyo na hanggang right, pre, nandiyan na to, abanti nyo na para ang dami na pa sa likod, push nyo na, tara, bitaw, pag di kaya, bitaw na, pag di kaya, bitaw, atras tayo sa base. Yes, set the base. May singaw na kayo dyan, ha? Kakagantabi. Yes, set the base.
Yeah, set sa base, set lang. Yeah, ready. Trapping tayo, ping. Dito tayo dumaan, no? Pa-entrance tayo. Okay, pa-entrance. Ito, malilikran, no? Pa-entrance. Okay, papalag, pumasok. Abati nyo rin. Okay, palag pa, pre. Hipitahin. Palag pa. Trapit. Yeah, set tayo sa base. Yeah, set lang sa base. Flashing pa rin entrance. Labas loob. Okay, copy. Set lang. Yeah, ready, reset. Yeah, set lang. Tara, blue. Pa-entrance tayo. Pa-entrance tayo. Labas tayo. Nasa mid yan yung clashing yan. Nasa mid yan. Mid tayo. Okay, pa-street na. Pag naubos na. Okay, high street na. Kaya busin, pre. Abanti na, pre. Abanti na, pre. Yeah, abanti. Pag di kaya, pre, bitaw tayo, pre. Yeah, bitaw. Base tayo lahat. Base lahat. Yeah, set sa base. Yeah, set tayo. Yeah, set trika. Yeah, paset. Tara, gold tayo. Yeah, gold. Tara, pa-entrance tayo, pre. Yeah, pa-entrance tayo. Yeah, abanti hanggang entrance, pre. Hanggang entrance. Pag wala, makilit tayo. Paano tayo? Pa-high street, pre. Pa-high street. Yeah, high street. Yeah, high street. Ito, left side galing. Left galing. Kumatras, pre. Abanti tayo. Abanti tayo. Yeah, abanti la. Busin. Galing right. Galing right. Palag pa. Wala na pa. Hindi ka bitaw. Sige, bitaw na. Sige, bitaw na. Saka PR nandun sa may carpet. Okay, bitaw lang. Set tayo. Okay, paset. Okay, paset lang. Ready pa green tayo. 3 kontra green. Habulin to Loki, pre. Dito macro ko. Habulin to Loki, pre. Habulin to macro ko, pre. Dire, abanti tayo doon. Abanti na. Abanti likod ng building, pre. Yeah, abanti agad. Abanti lahat. Hanggang high street yan. Hanggang high street yan. Pre. So, hanggang high street yan. Okay, push nyo lang. Okay, push lang. Push na pa high street, pre. Hanggang high street, pre. Okay, hanggang high street, pre. Abanti pa. Kaya, pre. Kaya pa, pre. Kaya pa. Ubus to. Abanti lang. Abanti lang. Okay, abanti lang. Pre. Papalag. Trapit tayo. Bitaw tayo. Bitaw lahat. Base tayo. Base. Yeah, set sa base. Yeah, set. Yeah, set lang. Wait lang. Yeah, paset. Tara, blue portal tayo, pre. Pa-entrance tayo, pre. Blue portal, tas pa-entrance. Labas. Pa-entrance, labas. Pa-entrance, labas. Labas na pa-entrance. Tara, pa-high street agad. Pa-high street agad. Go na. Left side. Straight nyo road. Nasa road yan. Abanti na sa road. Abanti na sa road. Abanti lang sa road. Okay, ready. 3 to. Tara, likod naman. Pag lobos nyo, rap, likod na. Gilikod na, balik likod. Paling lahat. Kaya, busin. Di kaya pa. Di palag na. Pag di kaya bitaw tayo, pre. Di bitaw. Pag di kaya bitaw. Wait lang, ha. Dami yung tayo. Energy. Set lang. Hindi kayo mga naghapunan, ah. Set lang, ha. Yeah, paset lang, pre. Ready.
Papa-green tayo ah. Tara, green tayo, green. Pa-mid tayo, pa-mid. Mid. Oh, mid. Tas tingin likod na. Habol. Rito, drago na. Tapal. Push natin. Basag to. Push lang. Basag to. Tulak nyo. Tulak nyo yung pack. Trap. Reso tayo. Mid. Takbo yung nasa base. Mag-portal green. Tas mid tayo lahat. Mid lahat. Dito lang sa may letter na green, pre. Dito lang. Maghabol yung iba. Wait lang muna. RG muna tayo. Habol kayo. Dali, habol kayo muna dito. Pa-street tayo. Go na. Takbo na. Galing makilibre. Kaya. Yung palagpa, pre. Nauna na ako sa Yung ilan. palagpa. Tabi. Ano ka na ba sa ice street? Yes, set lang. Yes, set lang. Yeah, paset. Yeah, ready, Rigas. Tara, blue portal. Pa-entrance. Abulin nyo. Preso ako, Kuya Balen. Tara, busin nyo, pa-entrance. Abulin nyo. Go na. Kaya busin, pre. Palag na, pre. Labas lahat. Nagpa-high street, pre. Yeah, street, pre. Push natin, guys. Push na, pre. Push na. Push lang. Left side pa. Left pa, pre. Left pa, galing. Kaya pa. Abante lang. Tabi. Tara, base tayo lahat. Na mo, Shun. Bobo ka. Putang ina ka. Ito kaya rin tol. Nagalit. Yeah, set. Yeah, set lang. Yeah, wait lang. Ay pa makikik. Yeah, ready. Tara, gold tayo. Pamakili tayo. Paano tayo? Pamit tayo. Game tayo, malilikuran. Abante agad ha. Left and right tayo. Abante na. Hanggang high street to ha. Hanggang high street yung cash, pre. Hanggang high street. O, dito lang muna. Gita lang. Entrance lang. Yeah, ready mo push tayo high street. 3 kontra push tayo high street. Okay, push tayo high street. Push na pa left side. Left. Abante left. Abante left. Trapit. Set to base. Dapat may isipal. Yeah, set lang. Paset agad para may image na ako. Kahit ramay image lang. Okay, paset lang. Pick up. Ready. Papaping tayo. Ready. 3, 2, 1, tara. Ping. Abante pa high street entrance, pre. Ito high street entrance. Abante nyo na. Push nyo na, pre. Yung wapol, pre. Papansin nyo, pre. Indalir. Papansin ako mga isa-isa, pre. Tara, abante lahat. Galing pa carpet, pre. Gago, ubus tayo. Ubus yung jopa yan. Papalag ka. Okay, papalag. Okay, palag. Trapit. Yeah, bitaw na. Ano ba? Sabang ko. Yeah, set tayo. Yeah, set lang. Wait lang. Yeah, set tayo, pre. Set lang, pre. Wait lang. Yeah, ready. Recast. Tara, blue. Entrance daan. Dito tayo lumabas sa entrance mismo, pre. Dito lang. Wait lang. Nagpa-high street ha. Dito tara, high street tayo, pre. Right side. CP, ubusin mo na CP, pre. Tara, push tayo doon, pre. Road. Ang dami sa road. Abante pa road. Abante, tara, liko. Edsa galing. Ang dami sa Edsa, pre. Edsa na. Atras tayo, high street lahat. Dito, pre. Pamit tayo pa entrance, pre. Ready, dito, tara, palag na sa pink. Palag na sa pink. Tagal mo lang, palag sa pink. Okay, palag na. Okay, papalag na. Okay, palag na. Tara, bitaw tayo. Hindi ko makita yung ano eh. Yeah, bitaw. Okay, bitaw lang.
Di, dalawa na kayo. Tangina. Ayan na yung BFF ko. Tumutulong na. Yeah, set na, set na, set. Yeah, paset. Low grip, Set lang, set. ikaw na lang. Set lang. Patias, guys. Yeah, ready. Hello. Wait lang ah. Pag-green tayo, pag-green. Palawan tayo. Babalik tayo, ready. Ready, 3, 2, balik na. Balik sa green. Balik na. Giabol nila, push nila. Kalat lang. Okay, kalatan nila. Kaya pa, pre. Kalatan nila. Okay, palag lang, pre. Tara, bitaw nga. Okay, base nga. Base lang. Yeah, set the base. Tangina. Sobrang daming bypass. Walang pumapatay nun. Yeah, ready. Pula nga tayo. Pula. Papalawan. Pula papalawan. Sino pinapatama mo, Merl? Okay, palawan lang. Trabati tayo, green. Hindi kayo Green. Ito, pre, galimit. Gago pa sa to. Ubus to. Gal pa, high street. Diretso high street, pre. Diretso ng high street. Diretso high street muna. Ang dami sa high street. Abanti ka, pre, high street, pre. Abanti pa. TV lang yan. Parting TV lang yan. Abanti pa. Abanti lang. Ubus nyo. Paano nga, portalan sa green, pre. Portalan sa green, pasi ata yan. Pasitore sa green mismo. Sa green. Piras pa. Ubus lang, sige, ubusin lang. Green tayo lahat, kita, pre. Green lahat, kita. Green lang. Sige, sabay lahat yan. Kalat lang, pre. Kalat lang. Yung kalat lang. Hindi kasi selo to. Tangina yung willow. Tara, base tayo lahat, pre. Yan yung katad. Milyo, huwag ka tumayo. Set lang. Grabe. 3 kill yung nag-portal. 3 lang napatay na. Wait lang. Pula tayo, pula. Tapos pamit tayo. Pula, pamit. Okay, pamit lang. Okay, mid lang. Wait lang. Tara, pa high street tayo, pre. Pa high street. Cut natin yan. Pakarpek yan. Carpek na. Nasa carpek lahat. Papalawan, pre. Carpek papalawan. Abanti na, pre. Abanti lat. Galikot na. Trapit. Yun, boy pa. Putangin na, papatay ka na. Yan na. Tara, Sino yan, tayo, Merl? base, Sino tayo. yan? Sabi Si Ares. Putangin na, Okay. Yeah, ready. Pula tayo, ready lang. 3 to trap, pula lang. Palawan tayo. Clashing dyan, sa may bakal, pre. Bakal mismo. Abati na, palawan mismo, pre. Abati na, push na. Ikalat lang. Abati na. Tara, bitaw tayo. Yeah, set sa base. Tara, set tayo. Kasi pa rin dito sa bakalan. Palawan. Yeah, set. Yeah, sige, copy. Set lang. Yeah, set lang. Yeah, set lang. Ready. Tara, green. Palawan mismo agad. Go na. Right side, pre. Right. Ulit ka sabay. Tara, go na. Pare sa akin yan. Abante na kaya. Abante po rin pa. Ubus pa hanggang Palawan Market ato, pre. Palawan Market pa. Bakal. Bakal. Dito lang tayo. Bakal. Set mo na dito. Set lang. Yeah, set lang. Lubog pa kayo. Lubog pa kayo dito. Macro ka. Lubog pa kayo dito. Ready, copy. Magpaparet tayo. Tapos pamit tayo. Red pamit. Tara, pamit tayo.
Tara pa mid, red pa mid tayo, red pa mid, red pa May mid, red pa mid. portalan namin. Ano? Red pa mid tayo, nagpapagreen kayo. Tara mid na tayo, mid na, makat natin. Cut lang, nagpamid. Tore, nagpamid. Kaya pa, pre, kaya pa. Okay, kaya, busin. Ubus. Yeah, palag lang. Trapit to. Ay, int yan. Sa may torrent. Nag-wave. Tatlo na yung nag-wave doon. Astig yun. Yeah, sige lang. Set lang. Yeah, set lang. Yeah, paset. Rekas. Pasay pag okay na kayo. Set, rekas. Ready. Tra pula pa mid. Mid na. Right side. Kamang galing. Left na. Pre galing yellow. Galing yellow. Ibang setter pre galing yellow. Galing yellow. Gago busto. Galing yellow. Trapit. Nare-rush ko. Tama si Milo. Bitaw. Nice one, Ace. Palag pa pre. Gago, ubus na pares ko. Galing green. Likod nyo ba? Galing green. Nice one, basta. Gipalag pa pre. Papalag. Tara, bitaw tayo. Bitaw lahat. Kuha ng 5. Bitaw lahat. Nice one, Grid. Grabe si Blue Jay. 400 kills oh. Wala kasing kalaban. Kaya na si Set tayo. Wait lang. Sabayan natin lahat ha. Ready. May habol dyan. Ready. Tara pa red. Red pa mid. Galing yellow. Nagtatore. Ubus to. O galing park entrance pre. Abanti lang. O ubus pala. Nice game, Burat. Nice G, Burat. Galing mo, Burat. Ang ina mo, rest. Tulis mo pa rin, Burat. Salamat, Basto, sa pagbuhat. Putang ina, thank you, Lord.